Awˬ lawn peuˬ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ leh, yawˇ ve uiˍ jaˇ ve kanˉ awˬ pon yuˬ yeˇ g'aˇ chehˇ ve awˬ bon naˆ shehˍ hpaˇ Awˬ pa G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Caˉ leh vuiˇ kuiˬ neˇ kuiˬ chehˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ awˬ viˉ awˬ nyi, ceˇ cawˬ yaˇ teˇ le le awˬ hk'aw lo htawˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon shiˉ teˇ g'aˇ le le teˇ yehˬ k'a le le awˬ hk'oˆ co co cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, laꞈ k'awꞈ caˇ feu laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ, April ha pa 19 nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ ve G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ taw nyiˇ taw htaꞈ teˇ geh g'aw ve awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ-a veuˬ. Awˉ lawˉ teˇ taw, Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ 36, Yeˍhpuˆnaˍ ve yaˇ Kaˍlehˆ ceh tiˉ g'a loꞈ-e tuˬ yoˬ. Yawˇ lehˬ ngaˬ htaꞈ ka tiꞈ yeˬ chehˇ leh, yawˇ leh yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ yawˇ ca jaˆ nyi taˉ ve mvuhˇmiˬ oˇ ve htaꞈ ngaˬ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve yoˬ. Nyiˇ taw teˇ taw, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 11, ka naˉ 1, Yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw, ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na g'a tuˬ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui maˇ mawˬ sheˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ tehˬ awˬ na cawˬ taˍ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui hk'a dehꞈ dehꞈ shiˍ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ lawn lonˉ ma lehˬ, awˬ meh maˇ daꞈ htawˇ, nyi ma taˍ hk'aˇ daꞈ leh, yonˍ hk'aˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ daꞈ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ awˬ moˍ ve laˍ zaˍ vaˬ awˬ hk'aw lo, Tawˇmaˆ Aˉk'uiˇnaˆ htaꞈ teˇ naꞈ htaˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, g'uˇ taˍ ve nuˇ paˍ lonˉ tehꞈ na taweh k'oˆ geu piˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ leh meuˇ htaˇ lehˬ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hk'e le ve cuˇ yiˍ cawˬ ve saˍ laꞈ lonˉ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hk'e le ve bon cuˇ yiˍ cawˬ paˍ saˍ laꞈ lonˉ tehꞈ, shu taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ taˍ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ, Thomas Edison k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ naꞈ htaˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, chaw k'aˍ chaw beuˬ, teꞈ chiˉ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw, jeꞈ nehˆ tehꞈ na taweh k'oˆ geu taˇ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ leh meuˇ Thomas Edison lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve aˬ miˍ shiˍ aˬ miˍ caꞈ battery aꞈ taˍ leh laiˉ ceuˬ te tawˆ g'a taˍ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ lonˉ, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ leh leuˇ maˇ g'a ve miˬguiˬ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ taˍ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ, yawˇ ve awˬ meh hpuiˇ tehꞈ tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve Kaˍlehˆ teˇ g'aˇ lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ bawˆ g'aˇ leh shiˍ loꞈ-e g'a piˇ taˍ ve daꞈ ve cheuˬ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ na lo k'oˆ k'ai taˍ ve chaw 13 g'aˇ lehˬ, yawˇ hui chi hk'e g'a hpehꞈ ve aˬ htoꞈ ma pa taw le. Yawˇ hui ve nyi ma taˍ hk'aˇ leh yonˍ hk'aˇ pa taw, awˬ leh meuˇ shu taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve cheuˬ ve awˬ hoˉ naˬ hpehꞈ la ve, hpehꞈ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi Liꞈ hpu hk'aw hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve hpuiˇ tehꞈ tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve Kaˍlehˆ teˇ g'aˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ meh tcuhˉ kuiˬ lehˬ maˇ daꞈ ve yoˬ. Hpuiˇ tehꞈ tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, awˬ meh maˇ daꞈ htawˇ, yawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ daꞈ ve, yawˇ ve yonˍ hk'aˇ te hk'aˇ daꞈ ve awˬ pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw lo cheuˬ ve daꞈ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi Kaˍlehˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ taˍ ve အောင်မြင်ခြင်း လျှို့ဝှက်ချက် awˬ lawn shehˆ maˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh Liꞈ hpu hpeuꞈ maˍ laˇ ve hk'e teˇ geh henˇ yuˬ-a veuˬ. Kaˍlehˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve အောင်မြင်ခြင်း လျှို့ဝှက်ချက် awˬ lawn teˇ maˬ lehˬ, Kaˍlehˆ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Kaˍlehˆ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na leh, G'uiˬsha awˬ hk'oˆ lo ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ pa taw, g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn, Liꞈ hpu hpeuꞈ maˍ laˇ ve hk'aw ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Yawˇdanˍ g'uiˬ ma co paˉ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Moˉseˍ lehˬ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ ca jaˆ nyi tcuh tuˬ awˬ pon, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw 12 ceuˬ awˬ hk'aw lo, chaw teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ leuˆ yuˬ tcuh ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw 12 ceuˬ awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ 12 g'aˇ leuˆ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Kaˍlehˆ kaꞈ teˇ g'aˇ leuˆ yuˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Kaˍlehˆ lehˬ, Yuˇdaꞈ chaw ceuˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ te leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo g'a ca jaˆ nyi tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, Moˉseˍ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw 12 ceuˬ awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ 12 g'aˇ htaꞈ leuˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo hpehˇ peu leh ca jaˆ nyi tcuh taˍ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hoˉ 10 g'aˇ lehˬ, canˇ paˍ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ uiˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ ngaˬ hui ca bawˆ yuˬ tuˬ ve hpehꞈ maˇ g'a taˍ k'oˆ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Kaˍlehˆ lehˬ hpehꞈ g'a ve yoˬ tehꞈ, haꞈ hanˉ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ ve yoˬ. Canˇ paˍ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ pa taw, ngaˬ hui bawˆ maˇ g'a taˍ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Kaˍlehˆ lehˬ G'uiˬsha uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ shaˉ hkiˆ hpeuꞈ maˍ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hoˉ 10 g'aˇ lehˬ, ngaˬ hui bawˆ maˇ g'a taˍ ve pa taw, awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo htoꞈ k'oꞈ-e yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Kaˍlehˆ lehˬ, chi teˇ hkui ngaˬ hui tu leh mvuhˇmiˬ oˇ ve htaꞈ ca bawˆ-a veuˬ. Ngaˬ hui bawˆ g'aˇ tuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui bawˆ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, haꞈ hanˉ ve awˬ hk'aw lo Kaˍlehˆ lehˬ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi hpaˍ-oˬ, awˬ lawn chi teˇ maˬ ngaˬ hui henˇ yuˬ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh, G'uiˬsha hk'oˆ lo ka tiꞈ yeˬ chehˇ ve chaw leh, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'aˇ va leh, G'uiˬsha hk'oˆ lo ka tiꞈ maˇ yeˬ ve chaw hui peun daꞈ jaˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui chi hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Kaˍlehˆ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, G'uiˬsha hk'oˆ lo ka tiꞈ yeˬ chehˇ ve pa taw, Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ 36, yaꞈ shawˉ ngaˬ hui g'aw k'ai peuˬ ve Liꞈ hpu lehˬ, Yeˍhpuˆnaˍ ve yaˇ Kaˍlehˆ ceh tiˉ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo g'a loꞈ-e tuˬ yoˬ. Yawˇ lehˬ ngaˬ htaꞈ ka tiꞈ yeˬ chehˇ leh, yawˇ leh yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ yawˇ ca jaˆ nyi taˍ ve mvuhˇmiˬ oˇ ve htaꞈ ngaˬ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Kaˍlehˆ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ lawn lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, G'uiˬsha hk'oˆ lo ka tiꞈ yeˬ chehˇ ve pa taw g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu hpeuꞈ maˍ laˇ ve hk'e na g'a ve yoˬ. Awˬ caˉ leh, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve chaw hui g'a ve awˬ bon hk'a biˇ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi htaꞈ teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Chiˇ mvuh ve liꞈ 37 awˬ tawehˉ 28 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve chaw hui htaꞈ G'uiˬsha maˇ chiˇ baˬ. Chiˇ mvuh liꞈ 31 awˬ tawehˉ 23 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve chaw hui htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ Raˍzaˍvaˍriˍ ka naˉ ve 16 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve chaw hui htaꞈ G'uiˬsha awˬ g'aˇ uiˍ la piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve chaw hui htaꞈ co ha teꞈ piˇ lawˬ ve shi uˉ tcuhˍ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ laiˉ maˬ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui Kaˍlehˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ miˬ chehˇ loˆ wehˇ chehˇ awˉ lawˉ teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, G'uiˬsha awˬ hk'oˆ lo ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ piˇ-a veuˬ. K'awꞈ caˉ leh Kaˍlehˆ ve g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ lawn nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Kaˍlehˆ awˬ hk'aw lo hk'anˇ ve nyi ma maˇ cawˬ. Hk'anˇ ve nyi ma maˇ cawˬ ve pa taw, Kaˍlehˆ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Kaˍlehˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'anˇ ve k'oˆ ve maˇ cawˬ. Yonˍ ve ceh tiˉ cawˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve ceh tiˉ cawˬ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo haꞈ hanˉ ve nyi ma ceh tiˉ cawˬ ve, hk'anˇ ve nyi ma k'oˆ ve Kaˍlehˆ awˬ hk'aw lo a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve chi pa taw, Kaˍlehˆ lehˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo awˬ shinˉ g'a caˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu hpeuꞈ maˍ laˇ ve hk'aw ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo ca jaˆ nyi tcuh taˍ ve awˬ hoˉ 12 g'aˇ awˬ hk'aw lo, Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ maˇ heˆ ve awˬ kaˍ awˬ nu awˬ hoˉ 10 g'aˇ k'oˆ piˇ ve tawˇ pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui mvuhˇ hk'a hteˇ hk'anˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'aˬ hk'e k'oˆ hk'anˇ le k'oˆ k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo shiˍ k'ai laˇ chehˇ ve le. Ngaˬ hui lehˬ maꞈ bawˆ kuiˬ lo g'a se leh, ngaˬ hui ve miˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shu shiˍ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ g'a hteꞈ kuˬ hk'anˇ ve yoˬ. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ hpfuhˇ k'oꞈ e ve k'o, maˇ daꞈ leh laˇ tehꞈ g'a hteꞈ kuˬ hk'anˇ ve yoˬ. Hkeu ngaˬ hui awˬ hoˉ teˇ g'aˇ htaꞈ leuˆ yuˬ leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ k'oꞈ e veuˬ tehꞈ, yawˇ hui teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ k'oˆ daꞈ leh g'aˇ hteꞈ hk'anˇ chehˇ ve awˬ yanˇ yoˬ. Chi hk'e taw taw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kuˬ hk'anˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Kaˍlehˆ lehˬ maˇ hk'anˇ ve awˬ hk'aw lo, haꞈ hanˉ te leh hk'anˇ chehˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve tawˇ hkawˇ henˇ yuˬ tuˬ daꞈ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi hk'e hk'anˇ chehˇ ve htaꞈ Kaˍlehˆ hk'aˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ le. Awˉ lawˉ teˇ hkawˇ, ngaˬ hui jaˆ nyi taˉ ve mvuhˇmiˬ oˇ ve daꞈ jaˇ. Awˉ lawˉ teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ ve. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve k'o, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai laˇ leh, mvuhˇmiˬ oˇ ve ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ ve yoˬ. Shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ, G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ ve taˇ te. G'uiˬsha htaꞈ taˇ hpfuhˆ tehꞈ, shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ ve yoˬ. Awˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, oˇ kaˬ lo chehˇ ve chaw hui htaꞈ taˇ kawˆ. Oˇ kaˬ lo chehˇ ve chaw uiˍ chaw mvuh, chaw lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ kawˆ tehꞈ, Kaˍlehˆ awˬ g'aˇ piˇ ve yoˬ. Ngaˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, ngaˬ hui hk'a sha sha bawˆ g'aˇ tuˬ yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve yoˬ. Hkawꞈ hkawˇ teˇ hkawˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ leh, yawˇ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ baˬ piˇ taˍ peuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve yoˬ. Suhˍ hkawˇ teˇ hkawˇ, chi htaꞈ pa taw yawˇ hui htaꞈ taˇ kawˆ tehꞈ, Kaˍlehˆ lehˬ hk'anˇ ve nyi ma maˇ cawˬ, kawˆ ve nyi ma maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo haꞈ hanˉ te leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ tu leh awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve, awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ lehˬ hk'anˇ ve ceh tiˉ te chehˇ pa taw, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, a shaꞈ 20 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo awˬ shinˉ maˇ g'a caˇ, maˇ g'a loꞈ e tehꞈ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e, awˬ hoˉ 10 g'aˇ leh a shaꞈ 20 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a peu-eˬ yaꞈ k'aw k'aˉ lo a shaꞈ g'a shonˇ taˍ ve tehꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ leh a shaꞈ 20 hk'awꞈ hawˉ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceh tiˉ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo awˬ shinˉ caˇ tuˬ g'a loꞈ e taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ uiˍ ve 14, ka naˉ 24 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ ve awˬ ceˬ paˍ Kaˍlehˆ lehˬ, awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ hk'e maˇ heˆ. Yawˇ lehˬ ngaˬ htaꞈ ka tiꞈ yeˬ chehˇ ve pa taw, yawˇ ca jaˆ nyi taˉ peuˬ ve mvuhˇmiˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'a tawˍ leh hpeuꞈ maˍ taˍ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, Kaˍlehˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'anˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo haꞈ hanˉ ve nyi ma ceh tiˉ cawˬ ve pa taw, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo g'a loꞈ e ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ ve yoˬ. Hk'anˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha maˇ yonˍ ve awˬ heˆ yoˬ. Ngaˬ hui ve hk'aˇ hkawˇ chi lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ pa taw, kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a hk'anˇ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Awˬ lawn k'o, hk'anˇ ve tawˇ hkawˇ chi lehˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'awˬ ce ve, hk'anˇ hkawˇ lehˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'awˬ ce ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. G'awˬ ce leh g'awˬ baˬ leh, awˬ htaiˍ nehˬ kuiˬ lo ce yaꞈ e tuˬ g'awˬ ce ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi g'uˇ suhˍ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ maˇ yaw cawˇ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, hk'anˇ ve tawˇ hkawˇ, te maˇ g'a, maˇ cawˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ yaw tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Kaꞈ leh, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ lawn shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, yawˇ ve awˬ to nyi ma co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve pa taw, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ Moˉseˍ hui leuˆ yuˬ leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo ca jaˆ nyi tcuh chehˇ htaˇ, yawˇ yaˇ nehˬ ceh tiˉ shawˍ ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ a shaꞈ 40 hk'awꞈ ceh tiˉ sheˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo bawˆ loꞈ-e ve awˬ yanˇ htaˇ, chi beuꞈ yawˇ a shaꞈ 85 hk'awꞈ gaˬ la peuˬ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ htaˇ yonˍ hehnˇ ve hk'e, a shaꞈ mawˇ la htaˇ htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ hehnˇ jaˇ ve Kaˍlehˆ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇshuˆ liꞈ ka naˆ ve 14, ka naˆ ehˉ 11 leh awˬ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui g'aw nyi htaˇ, G'uiˬsha lehˬ yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ htaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ taˍ sheˍ ve yoˬ. Chi beuꞈ ngaˬ a shaꞈ 85 hk'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ lehˬ ponˬ laˬ htaˇ hk'e awˬ g'aˇ cawˬ chehˇ sheˍ ve yoˬ. Maꞈ bawˆ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ te tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ lehˬ awˬ g'aˇ cawˬ chehˇ sheˍ ve yoˬ tehꞈ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ g'a ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shaˍ mawˇ la leh shaˍ yonˍ tcuhˆ yeˬ ve, shaˍ mawˇ la leh shaˍ G'uiˬsha hk'oˆ lo yonˍ hehnˇ jaˇ ve Kaˍlehˆ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ htaꞈ kaꞈ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ uiˍ jaˇ ve aˬ naˍ gaˆ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, hk'a dehꞈ caw ku taˍ ve venˇ lonˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ ve k'o, ngaˬ lehˬ chaw oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ bawˆ g'aˇ leh g'aꞈ k'oˍ piˇ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ yonˍ ve awˬ hk'aw lo haꞈ haꞈ haˉ haˉ k'oˆ tawˆ g'a ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Yawˇshuˆ liꞈ ka naˆ ve 14, ka naˆ ehˉ 14 htaꞈ ngaˬ g'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ, Kaˍlehˆ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui ve G'uiˬsha ve tawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ ve pa taw, Heˍbronˍ mvuhˇmiˬ lehˬ Kaˍlehˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ, hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na Kaˍlehˆ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo chaw lonˉ teˇ hpaˍ, aˬ naˍ gaˆ chaw tehꞈ k'oˆ ve chaw uiˍ chaw mvuh, chaw lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ Heˍbronˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo bawˆ g'aˇ leh g'a uˉ peunˍ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi lehˬ, Kaˍlehˆ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ ve yoˬ. Kaˍlehˆ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na awˬ to nyi ma co ha awˬ g'aˇ shaˉ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ hehnˇ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw, awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e ve chaw le tehꞈ, ngaˬ hui k'awꞈ g'a hpfuhˇ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn 10 ceuˬ henˇ yuˬ tuˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, teˇ, nyi ma htawˇ hpfuhˆ nawˬ hpfuhˆ hk'anˇ ve nyi ma maˇ cawˬ. Nyiˇ, awˬ tehˬ awˬ na cawˇ ve dawˇ law kuiˬ cawˬ ve chaw. Shehˆ, chaw yaˇ htaꞈ aꞈ kehˉ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve chaw. Awˇ, a shu yawˇ ve a loˍ aꞈ kehˉ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve chaw. Ngaˇ, awˬ meh awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ aꞈ kehˉ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ a shaꞈ teꞈ ve chaw. Hkawꞈ, g'aˇ tuˬ yoˬ, g'a tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ law leh, yonˍ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ te ve. Suhˍ maˬ teˇ maˬ, kawˆ ve nyi ma cawˬ htawˇ, awˬ g'uˇ suhˍ lo juˇ k'ai ve chaw. Hiˉ maˬ teˇ maˬ, maˇ bawˬ ve awˬ hk'aw lo cuˇ caˇ leh kanˉ te puiˉ ve chaw. K'awˇ maˬ teˇ maˬ, haˍ ve kanˉ laiˉ ceuˬ cawˬ htawˇ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo tawˍ daꞈ ve chaw. 10 maˬ teˇ maˬ, chaw chi ma awˬ pon awˬ bon cawˬ tuˬ tanˇ piˇ ga piˇ puiˉ ve chaw hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a ve yoˬ. Chi lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Kaˍlehˆ yonˍ ve awˬ lawn, Kaˍlehˆ yonˍ leh g'aˇ ve awˬ lawn henˇ yuˬ chehˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ, awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ henˇ yuˬ na yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw Kaˍlehˆ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ lawn shehˆ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ maˬ lehˬ, Kaˍlehˆ yawˇ ve awˬ to nyi ma co awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha awˬ hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ ve chaw. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha htaꞈ dawˇ yaꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ dawˇ hpiˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ dawˇ i ve nyi ma maˇ cawˬ. Yawˇ awˬ hk'aw lo kawˆ tuˬ mawˬ leh hk'anˇ ve nyi ma maˇ cawˬ. Kaˍlehˆ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yonˍ ve nyi ma, haꞈ hanˉ ve nyi ma, ka tiꞈ yeˬ ve nyi ma, dawˇ law ve nyi ma ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Hk'anˇ ve nyi ma maˇ cawˬ ve pa taw, Kaˍlehˆ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ taˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ lehˬ, Kaˍlehˆ yawˇ ve awˬ to nyi ma co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve pa taw, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ lawn chi htaꞈ dawˇ nyi chehˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, a shu awˬ to htaꞈ ka tiꞈ hk'a dehꞈ yeˬ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ piˇ. A shu ve yehˬ k'a awˬ hk'oˆ lo, a shu ve miˇ yaˇ awˬ hk'oˆ lo ka tiꞈ yeˬ ve chaw hpehꞈ piˇ sheˍ. A shu ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, a shu ve hk'aˆ awˬ hk'oˆ lo ka tiꞈ yeˬ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ piˇ. A shu yawˇ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve hk'e, a shu ve mvuhˇmiˬ htaꞈ htawˇ, a shu ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'oˆ lo htawˇ ka tiꞈ yeˬ ve daꞈ ve mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, awˬ g'aˇ piˇ feu laˇ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a na ve chaw teˇ g'aˇ le le hk'oˆ, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon shinˉ co co cawˬ piˇ-oˆ.